Tori tongo lyeito ngoro bari gochi ngoro bari gochi ya goro bire kuria goroba muruchi ntubwate omoneke ore koboko na muibwete nga ebisarate byanka bikoro kwe sukuru byasambi mulembe tori aina ara beire gia tukutukumeti mulembe tori ekere ko baiganga itokuru nga itogochia totebia ngo tosete egakora muneke kyoko tugutebi genga karene sasa yakaburenjera nyensa sanja sambe tiriye guruguru agetamu mwanya ngo rwago rwairo ingani ryai yai oni ngibiya rule bigo samba chinyomba ntwe bisarate mbya gasambirwe bisarate ngiri ya sambe twani mamugusi ya sukuru chetu nkia sambe tu aiga abana baita bamura ko bakire nyangi bakire gesarate ngibango takokoro use nkwegeri barenge maegeri kubarenge kwegeri kubamanye ekere bamanya meberia matangani arenga aroro nechimbu cyomumura kubaba ikome baba batano mubanya mo yerembu yaye nigera noyo nde nigerega no bolimo aina mayane komanyekana chiare kuchi amanyekana ngikianga korekana chiatangu bwango chiatangiru bwango rero muroche igisarati gikia basongo baretete ngabono no toguru ngabachenu ngero bono ebisarate by'abasongo kundi saka wakate bangi bisarate twaga tege tembe niko bya ngosomya abana chimbwa ngakitia somi chimbwa to baisa gosoma mwana kwa nyomba wetani obotinti ali bwagesieli iwo sa okaudenda kagesieli uhinero mumura bono otageta tiko tumwenda tiko nyora nyangia atiko nyoma ono oisera kale atabantu kurugia teko gabo bomanyi ogotire anyakundi obogambi kale mwana nyakundi akarora ngatiga abeke ebisarate bikabana bibono nyakundi nero mochaki kisukuru cheito echiarenge ebisarate nebisarate ebi igabia arenge ko semi abana baitoka omwana kachire iburu otomwa oenda gisarate ochikosomerwa chingenjo cheito ochikosomerwa ligesa lyeito oborende bwaito naende tima ninkikende abana abango tumugesarate bango somerwa ya tiga abana bagakatura bagakaba muroche gocha kubeka ngoba onkoro ntore na ingana tubwate neriga una bagakaba baminto bana kwanire nga engenjo ya gesarate ningi kiana renge irenge gesarate osemegerigwa megeri bangina barabu begeria bana nyaruka nana kibago chigwesika nga kibago chigosia endagero bari no barenge kwegerigwa nonya no kwaga bona tiga toirane ebisarate bya bagaka ekiagara ntu abagaka toikaransa tukwanere nga engenjo yegesarate ninki kiana renge nonya mumura kaba muntu manene orange nga achikonyora mwaye no akwegeri guna bago chikomenya na no mwencheri oye no amegeri gwarenge kona banga ya kukwagenda buo yakobanga kugita mochie nkomaria naenda bagusiba gateba ngori na asemi omwabo nabo bono gesarata intunera tuarenge koroka aso kwegeri kutokwegeria abagaka twanyora chisemi ororo bono rinde abarumba asia bakobacha abasongo
bakamanya koroka ng'esukuru. Ointwa agesarate amegeri gwarengo na amange igache gatubuka keroke moigo itoroge sarata aria mumuro yomo gakongo yonde engenchende bagaka ng'aka wansi amalirika arure iburu ochio mosia marende mumuro oyo kamosia mori akaigobe akagenda akabeka egesakia y'omuriro ano ogosamba ebisembia sambe tu na bino byo no gosamba kwaru abu abagaka bono intubagusi egeseke kogiasambwa inde togocha goteba ng'a yaya nyomba yanya gosambwa gose inare tware koroka enyomba yaitu rende gose togocha goteba ng'a yaya masamba nyomba muma muma okora ng'a chimuma echi nobona chiarwerete egiatekeke bono giatekire bibirende abasongo baretete ng'a na echisukuru ande noe ninga ningie ekaruete abana bachake mugisangi ebisaku byasambwa mbore ebisange tembeyete agasukuru noho mururi yachicha osamba ebisaku byasaka kabeko muriro rio nyambunde mururi nero moisia omasota kago jambore kwango kando mwana amakaigo ngoyo ngotuo mangite anine libuche akanyimbo kaliabu ate nkomyo kamoure anino muriro okubwinde lingora igo abantu bakumunga nganyageta kanse masogota ohino amasota umbati uja nekebega omuriro kebega kiombati kimbugu kiombati nolio mugusi asamba chimuma chikanya kukwate kanda kogenda kabuntu abwate omuntu omonene uringi kugayana ekema gokora iga ngwate tomuriro uyu yaya rusi amakara rusi ribu toirenchera tochikogikiri njari ngabo mugaka nabo ono buno yo minta na resire oro y'abasongo abachimuma ko bagendete na kiro kyo bagenda nchiabo wechi chiatigara bono gusia bana baitu baimukire usamba chinyomba nakike toraturi ng'aine ande etanguche igiga chakere tokurwaria bisarate bimoshi omorende kaimo kosambero yo mwabe nyomba bona nyomba koyaiya egesakeri giasambwa egere chimuma onyagesonsoro tigia koretwe nabokonyora ng'orore rioro noruro kagendererete bakarwachire iga ase echisukuru onyabaise basambete ekorora nonkiaba etanguche eyo nabekogenda igo mpaka ekiare giakane ebisa byabagaka abaisi abo nocho barete mbamanyete no gosonsoro naende twatebwa abaisi aba n'abanyangozi ndabu mbasonga abo lakini bono amang'ana ya urangyo ndainonge reta mwibi reta nonde enyomba mbora ko yasambirwe igo yanku pake bisikisa biringa na bibindochi byaremwa byarusibwaro byonse pi okuno kubona twakora ngomokorerani omokorerani oyo nuri otanganete naende oetwe nokoboko oyire twakaibwe memera akagenda na mbori yakanga nyago toko yango tokembori endabu egore embariri etabu atikemao muine rura tikosonsora bamura bamara kuriwa chimbiru cyamuri cyamakorosibwa cyabe kwerorogo kubaru ari bago cyabamura bari mago bakora mahera ari amaye gusamburi yakabe ngano ryo yakorera nubono
chisambe kono njiko tukubwata muntu ni andaji kusamba koyo ta korere tukubo ororeri wanu bugo samba chinyomba paka ege chombeni ekeni gituke mensase ego jiko samba ona nyomba gatwa ya gasambi ku muntu nye samba karorekana ingaki ase umugusio ito ngaki amangana arengo korupa kaja kumanyekana nganyale bo sambete nyomba kai ne tata mbure nangi yangu akwa eture tabaka bari amene baji tabari ira bari nangi titukoli abekwa bakuta mambia njiri kwetani ya kerali soka bachisa jira mota ngaisano nemo bagi togwiri round bamaya bateba gujitole ko gikeria enyomberia onde nalo waka tebe ninche mwaigura ande ngayaya na maera nkoirwa lenga chinsoko abantu baje kunywa maje kuruo maera aya nabwate nchira akonyora omusaria ono gerega igesonsoro asikego korwa nekero umuntu gasamba nyumba achicho itabanga yaya ninche nasamba inde buno yo minta kwana iga erinde enyangi usogo korerana kwege sonsoro gwoyo sambe nyomba kia korubuno yakwana inga irende bone gente kutokoroka maera gochera nekero aga kabai kabai karansa ke nyombera ya sambiru bamanye tiyo yonye samba bachi waka kokoiga ngaya yatwarure matukabere oyo sambe nyomba muma inchwangoro kega iga irinde tokorege sonsoro ende chimume chichisire omonto kero omonto kwemotia okori mongeni ondete orogetio ona maera aya agocha amakara ari nyomba yaya retuga burukani wa marwa abantu banywa oyo sambete onyo konywa igakobe balimo ataje tige karanse ke baga kabarangeria acho konyu marwaya bona singe ncho mugusino mongaino narenge getingenye kengaini igo bakobogoria maera aria banyaira aria sabantu bakubuja chinto bokia kobabe ko muntu tari kunyumaje erinde oyo ogochukonywa mache ekiagera kero omonto natacha kurwaria asa konywa mache nande okane tenga tariere bona nabo konyora maera aria monchoire abeire balimo kai erinde na iri bamanya kobogoria maera aria makararia na guturia busetu kama kuruchinchira labi kengeka kerenchera matabika kerenchera mugisangi omuntu nabeta eto atabwa tinde gakwirurukera goika etarari amana yarinda bagakaba minto nkunya kora turi boti rero ngakirende rorinde etwetige etwanyatika bono borarenda abasonga abakobacha nechikanisa chiacha bagasiereria kera basiereria muntu nasamba nyomba nakora bikone biri bitabwena ati biri chisese chiangete bakamaya bateba ngayi bono bana gebiswahili ngamepita na wakati nande bamanya koreta abantu bande igo tabwati nonye nguru chyo gusabera birecha birwororo muntu oyocho sabo bolimo kumbe tangucheria noere muntu oyo takoranetwe noyo kumusabera tabwati nguru chyo gosiria chimuma chiria nechiye chibona chibwatete okorora abana abayiboli babona boranyore mbasambete bona chimumechi abantu abagacha bakabasabera obolimo tabwati nguru ya kurusi muma bono tiga abantu batebunga muma nembe ine umuwako minto kwarete ke gusime bono ntunaba gusiye masabonare arasabe muntu chenji ngwe kwaringo mugusi obamagere ekya ngonya rende ke mangana yarenge nayo mugusi bono ninsabe rumbo mosongo tinkoba nkirende twakite ko bwateria abasongo naye kanise yacha n'abasongo
tugatiga ebinto byaito ona abana baito bono mangosira bari samba bakali gisukuru samba bakali gochiabu ngosira bakali ka ne mugisanga romba arete ebinto bikare koboko igabinga muna bisero iga abana okare konyoro konyakokora iga banyakora nyandararo abo muriro bwoka ise ebinto mwaro nga TV muriro bwoka kwanyora rimbunde kwanyora niki bona abana bebireke gusi abana tobyara tabamura toirete kiskuru bagasoma igakoroke ese ngondi igakoroke bunde ngombe bono mwana na akeke bitu tamajiringa na asamba eke atanya ano atemera kero kende nga asamba aya igati mara mugisangi bayimukire batebire nga mwari naro manene mwari naro make nande ya muna bono bare tegende kende bakali ko nga CPC nga ndigire ti komi lakini iya bakale goteba ng'abana b'abantu babasaliti n'abayibuli kyasambirwe paka abana bande bakule ine tuna intu abagaka umucyando oyo nga gito korosire naende umucyando oyo nosire ekene totaramanya ng'anga yamangana yakurwera inche una kabagende muito munguru wanda atebe iga umucyando onye abana bakurukinka cyabo ekanguje yale ngororo abo bagusamba igento kende nto basiko koteba ngana abayibuli boka umucyando oyo etoke ngana wanye n'abari mu boka abanyene nabo bagusega abana umucyando oyo otoke abu mbuya kwakwande abalimu emechando yogosamba ko chisukuru mono gerwete kurwese eserikali ekyagere serikali nerebe gito mwalimu yo monene abu abana rero mbatageti bachandwe ichike limu atleta nga 10 20 eri ateba ng'abana kero omonto atwara obosibore bana baito bono batwara obosibore bwabo bono abalimu bakaleko kochanda corruption oboliana ni bole chisukuru abana mbaroche abalimu abanda abakemba roche umwa abana balego sinechiri buisate sukuru kero omwana otomwa amakaratasi aya bakobeka chi computer enga chiri mpepa ibere echiri mpepa eji chiachiri busita none masini nere sukuru ejo era ake chiri mpepa eri busita none 500 nchiere chiri mpepa ichira nigwa andi chao ni kuchi supermarket abalimu ababanda abakemba roche batoma abana ndotakete gose nga nonye nebese nga nonye kibese cy'omutiani andi batoma omutiani bachikogora nechiri mpepa chirure naende abana bachikogora naende metiani kibese naende chiene ebinto byale kibese kya serikali kyazira bali mu mbalochi no abagaka babintu buna bono guchiali bo ikoyo muntu egweta abayisike 15 momba yete bagasambwa abana bali bagasambwa ebinwerere bona manyinga ali abana balia asama okangari nara sabana imwana biblia sambanete imbibeke ruwa magoso mugisangi ngango kai mo sakara dego sabi ne minto no koreri tukuri motari etikende aya bona abalimu abo serikali gatabaki besenkoretere ngoja kire sukuru mbali mosara ya ban bako mbali kwakanwa injini mulimbo ate kyombe bako bako besa obe ngantu anya konyola besa nga intatani ngantu anya kwakanu ngabande ngasipo CBC ngantu anya kwakanu paka bare tire bone bibungu byabere bitatu junior the principal
na ilikuwa makonyoro mwalimu wa primary nga teacher nga nere bono nere nga nero tenere to muntu uyu bona abantu abambari ko kikogenda amo abo go dionde bwensi go babika kare ntumbure mura babo tongo mamwe barenga girikacha taita to bwite barenge gaiga bari barenga pesa sekisene inchonjo barenga basomere tese likogenda lero ngo muntu agore tigobe kuwa mwagicharo musani bayo kiseme bono emichande gisukuru cheito igachikoira nase mogwasidi obweju kesen ngayako maboko na yanga bwata manyingaya as a president na maiga ya tatu amaiga matangani ngo mwana no mwana mbakore gentoki baba hamo ngano mwa umwe baba bako ena lyo moibori tomo mwana ukyo areka bizwe nande moibori ngaina chera imenje nkare kwasomye sukuru ono amanyinga garaliwe asaba tenbonya naye wayige to mwana obube amanyinga nabakoira nasole anya nabali mubayigete basaretie yagerire umuriro watekire sukuru nasaba alimu anya ne kamati nero yagera abana basambe sukuru anya kamati nabego salia amanyinga ayigo ikaliwe ase ondubwansi usikanete anya noyo okoruge ndagera abana ndagera yarete tuororo egwenete gokarangwa abana balibuya bayegwe ndagera bayegwe nyoye bikire mpaka magute etaya ekyo naboga kogera amanyinga nerera abwati anya Ministry of Education anya nabo baferetie bakareto kogechia sabana esukuru amanyinga ayigo ikarigwe asibale buriga chigari boronge igarero ekibwato murangwa okobatere computer garia umurangu igoka ngakio konyarekana chisukuru cya serikali abana bababungeire ekebungire ko rusiko umuriro no ateka estima yoka neripuka mwana asetai yago yetera naseki Ministry of Education etari korosia emirango ikoguru ne computer anyanga abana buna aba yete umuntanga tabatene computer kurwaria esukuru umurango igoke bana basohoke no nyambabere wakwanda mayabori ine esukuru ene yabana banyarukanyi gwete yagita abana bagaku abakungumba akabekira ali abangina mbali nga matroni sukuru yarote igotwara nonye matroni ekorara nabana aba era che igumurero gose ataliende era ngeri ando sino serikali egwetie ekobuli kya bunge ko rusiko na ke matroni kira mugisambye ibi esukuru yobwe ndwa rengara noboke kero kende obali geta abantu babo umukungu yorikira akati kuri yo musata nyumba umuswati yorengaro gose mukungu niga bakari nare mwanya ngare umuntu akorwa suneka uyo ndo rumachoge ugigotenda kenyoro yondo genda manga uyo genda no muntu yo yende kamwira rone bese munaikana so mu principles ere ni atana tegeta biguru mu gaso ta ko inyora ga boli ngabana muyamure bakomkibura aku aba principal aba teacher obe kalisa karote orete ro muntu yono ngaya naye bono lenjara otenga side ya bese kiri kiraro tuchiruji ainese ikwabika nga pacha te bakorosia cyanya guri kesukuru mangana nyina na mansu bono kisukuru ende kitige kogia barusi amangana asaba ibori omo ibori ongonyo mwana one ororekanire kobo mu bengu cyare koreta tikanto merugoje iga bagoja koganyo mwana na asambe sukuru yabo wamaye konte banga ngani nkendari ndeti mwana buyo ngoye bamuroje timore ndeti buya bakamubeke sukuru kagokora kimba ko muntu miragoje ba tiga barusi amangana asaba ibori anje ngora nega tango chibari mbago ati mamocho eserikali iri nyombe irime imaria ekosokiba zandera nigochia titigo ikera balimu kako basinya baira ni gweze torenga mugaka mwana utaisainiga bali baiboli bana babo mbakali ko seri kuna babu kuchese bali
kai bana babango soma bali sibure jito igoro chwako genda sipaka rochi baigo samesi nigo tore no gokuma tutugwete ngiate keke gango enchera boronge to kenga omocha kiegente keninki ningo bono tigato tebenga egente kabantu bakuru kwa Bible bachamo ekomiti etenerete chisukuru echichamo abarimu bachamo tari omonto tari enseme yemo bakorarireria oruororo Ministry of Education echiche chisire chichonsi nakwanire chichichamo chikwanire ng'aneye ng'aine egiate keke kogiateka ing'aki naende togokora gochibosia tige echikobororo ekiagera toisogoteba amarua abokonyora omwana otambokeria ochire onyure ebinto emwaro kakuperi bono na chisire chionsi toisokobwatana na korwa ase omoibori buna nabangire mbakaria na bande torakeiya amang'ana aya yo nkorere ngoteba igo bagoteba muna bano tubwate abantu abanene mbarense muno muri senye muri intwe twateba iga ongonye amang'ana yonsi buno mukiara ateba amayiga ya tatonsi tagochamo abayiburi abali mune ministry baikaranse barore tikabasie kechisukuru chiobamenyo tikabatwaletera abana baito baru nyomba njemo sariri nyomba baende sukuru ani moroko babacha songo abande ngoye mbya sinyalende babasie kechipoding echo chialetire corruption yenene chialetire mechande menge elinde ngonyo mwana kawe samba noyo mole sambe mwane tanya ne bagambi ntwaboru bagambi siri kwechu kese abantu abachips bagoteba paka chi principle abantu bakuru esukuru twabwata yogo 10 yango nga moso St Mary's moso cyo yasikire kenyengima batyororo yabamura ngana ubatenerete sukuru esukuru ye kaende sikende ne kabwate balance tie kali chimilioni bantu bangangana go chiororo abana bambaroja aba lichi koli aba igoliro ozibole oje bona bali mu ababa ke bayitesa abana batebya abana nga ase sukuru balikireri sukuru ase sukuru ta sukuru cyose cyasambi badika balikireri mecyando esukuru ase sukuru atereria abande bayibire bayitesa abana sukuru cyasambu babeka kifaini elinde kibese ki abayibuli babekeru twachandekire atereria balimu abalimu mbabwa atereri bayibuli na Ministry of Education ne kamati tebwatereria montonde tigatora angera ni boli muna twateba mayiga yonsi nali tora anyare gochoka mang'ana ya education turate ko babantu kibese kiaruri enkoro katoira lebisarati enkoro igo enkoro ole nasemya